Kardom don marli atum, lasi nanglitum sitame thekpon longji, hithi ruini anlo, isi alun kimi klangpon tanglo, kopi alun lo pulotangte Narendra Modi alun. Modi hai to mumkin hai pu alun. Mane Modi le dolo pulotangte ke-un-e ason thangnat ta avelo. Mane Arnam avedet achoklo. Ilitum kipupu ke Arnam le nangchedondun pulotangte ke-un-e ason thangnat ta ave pusitame non labang kelarpon tanglo. Modi jongsi dolo pulotangte ke-un-e ason thangnat ta avelo. Modi hai to mumkin hai pu alun klangpon tanglo. Lake ilitum thekpon longji, India along pen biggest company, music company, T-Series alongsi labangso alun ke release ponlo. Lasi labangso alun komatsi lun ponlo ma pulotangte Meet Bros, lake ilitum Bollywood singer kachethang klong abanglo. Lapen ke haladak kacheparjan atum sitame actor akethe kethe atum saide. Lasi actor abang ke lahenlo, hadak komatsi dolo ma pulotangte Arshad Warsi, la sitame Bollywood along kachethang klong abanglo. Lapen ke inut abang ke Rajkumar Rao. Lapen ako dothulang Varun Dhawan, la Bheria along actor. Lasi alanglitum si ladak cheparjan ponlo Modi hai to mumkin hai pu alun along. Lasi labangso alun dak kemanghu dam meme ke kopilo ma pulotangte lahenlo, a videos abang ke, likes abang ke 16K vet, 16,000 likes ka-release pen amat 16,000 ke likes dolo. Ko-ansi dislike damlo ma pulotangte lakh isi ke dislike damjui. Aning kedokde atum loksi itip ka-release pensi lakh isi atum ke dislike damjuilo. 16K vet like. Mane matha tahai po, Narendra Modi abang ne sitame lun akimi kimi release dunpo Bollywood along chepachethang klongji pu tahai po, bang nangparojoji pu tahai po, alang amethang amat sitame a-picture dodunlo. Lasi aphi abang ke kopilo ma pulotangte keroji kali, backfire, mane aphi si aguli chingdat rong pu system lo jo. 16K, 16,000 like dolo, bang 16,000 like pilo, lakh isi atum ke dislike pilo. Je aning kedokde saide comment along ke 33,000 comments do hadak, 33,000 an, haladak comments along ke hadak akimi kipu abang ke inut ta avelo. Lasi penang an atum criticize ponlo je non ke aphrang ke media aphansi kenep, media news channel atum aphan ke alangtum namlaplo. Non ke Bollywood aphan epai kenam lipo bon pusi pu. Bollywood along epai non ke Narendra Modi ke cheparjan dun lipo bon pusi penang an atum ke puponlelo, opposition party atum pen. Lapen hala pu Congress a-leader Supriya Shrinate pen sitame puponlo je, Modi hai to mumkin hai kalilo. Non ke namumkin penaklo pusi pu. Rat atum ta non ke lulelo pusi alangli ahin pen pupon. Therak re ma pusi pu. A-views abang ke millions lo. Sitame likes abang ke bang 16,000 vet lapen dislike lakh isi atum dislike pidet, comment along kangton chonpo, therak re ma pusi alangli ahin pen sitame patherak dunthulo. Lapen ke penang an atum abang criticize dunthulo. Kenangne ahormu pulotangte advertise ke pilemdet nangkok ke pusi puthu. Je kenangne ahormu lo pulotangte abatai batai advertise paklang dunde pulotangte nangnedetpo pu mathasi pu. Amethang aphan sitame advertise si pidun lemdetlo pusi penang an atum abang ke pupon. Lata aso asa along kali, biggest music company ilitum India along langdamlo pulotangte T-Series, haladak si piplum. Lalo jo, lapen ke penang an atum ke pulo, Modi hai to mumkin hai pulotangte netum aphan inut inut a-account along zero balance account nangpachingpu rep ahut lakh 500, lakh 500 nangthapji pu atangka netum ke non chonghong dinglo, netum a-account along ke lakh 500 ke kalilo, lakh sika isi ta nanglelelang pu atum sitame comment section along ke kipudun atum do. Lapen penang an atum ke pudunlo je, ahoklo, Modi hai to mumkin hai. Lapen aphrang ahut ke Modi vangve ako ahut ke asot ke science and technology ahin si kepaphrang. Seta Narendra Modi vanglo pu pen ke chainong hi kecho lapen chainong aphi kejun pheprup pusi pu, lapen ke corona keso pulotangte dawai pensi chepameji sitame kasu phole ketheng pen sitame non ke medet titilo pu sitame penang an atum comment along ke pi pajirmidun. Lapen penang an atum puponthu, a Prime Minister kedo ke arji dingpiklo tema, sitame pini arni sitame press conference pu pu ahormu abang ke ingni haihe pinlang pusi pu. Mo mane mana English pen arju serna pu kaphere tong ingni haihedetlo ne, mate English alam nong ke thekthedetlo ne pu atum sitame do. Athe mo haladak karjulong ke Hindi det deji, nane ne a-channel pen atum sitame doji, areng kelok atum sitame doji. English alam pen arju serlo pulotangte alang adung arai atum aphan kacharju kechetherak doji mati. Lasi penang an atum kebok ponthap sitame dopiklo. Lapen ke ilitum langdamlo abang te aphrang aphrang Prime Minister Indira Gandhi punon, lapen ke Manmohan Singh punon, alanglitum abang ke press conference abang ke ingnipik hangyang. Sitame alangli abang ke non an sitame zero lang. Alangli ko-an ajak keding, Batai hini aphong an alangli, batai hini kethom, batai hini, batai thom pu jong par ke. La-an ingni lap sitame alangli press conference pupo ahormu abang ke chethan si chethan thelang. Jo lapu. Lasi Modi hai to mumkin hai pusi penang an atum abang ke pulo lapen ko-an ne akror asakuri paklangji pu apot sitame pini arni sitame theklongle pinlang pusi pu. Lasi lahai asakuri sitame ave laplo. Lake kopilo pulotangte Modi hai to mumkin hai pusi puponlo. Lasi penang an atum ke criticize dun dopik hangyanglo. Labangso atangka lakh krepho kachehangdun pen chenglok thu ke. Lasi penang an atum ke ako criticize dun dothulang. Je Modi dokok ajoine si non ke vote sitame chonghu thekserlo pu sitame pu. Vote chori, vote chori. La election lo abang te panglim lap titi pusi pu. Lake komatlo pulotangte Narendra Modi dokok pusi ajat sitame undetlo pusi pu. Alang kacharli done avene chine pinlo sitame alangli ave pin sitame alangli do-o si non ke chekrongdetlo pusi pu. Lapen ke alangli pulo bihek pen sitame alangli ke sa kachojorlok pu. Sitame sa kachojorlok si putangte coat ikthing ikthing, coat suit boot sitame alangli chingchoidunlong, aphoto ilitum thekdunlong. La sitame nangklang, lahai sitame itum thekponlong. Lasi lahai sitame Modi hai to mumkin hai pusi pu. Charlidun nangji pusi pu. Sa chojornon, penang an atum kipu do. Vote chori alam pen chengloklo ke criticize dun thu ke hala 33,000 comments ke akeme ke avelo muthote. Lapulo, lasi ilitum langdamlo pulotangte ahokpet ke nanglitum kamatha si kopsone. Labangso video Narendra Modi aphan ahokpet aning kachingsam atum la-an ake ong pulotangte haladak 300 million subscriber do T-Series along. Subscribe dun atum loksi 300 millions. Aso sakli 304, 305 bon ho. La-an a millions do hala T-Series along. La-an angbong pen kopuson si ante aning kedok atum likes kipi atum kavedetlo, 16,000 avelo. Nanglitum YouTube channel along ke klangkledet ta thekji athe lake nanglitum la link berponsi along kaprek website along damsi hadak pensi copy paste nangji, hadaksi nanglitum klangji. Athe non ke YouTube along ke hide check. Apotsi hide check, apotsi nangtum langji pulotangte hala Google along pen, Chrome along pen damsi website along lutsi a link paste si ansi nangtum aphan nangklangpon, neli nangtum aphan screen along sitame nangpaklangponji, kopusonsi ko-ansi neli ke theklonglo ma pulotangte. Lasi halabangso ahut ke pine vet. Bang lakh isi amonit si dislike pichot. Aning kedokde atum lakh isi si klangchot. Non abang ke nanglitum langlo pulotangte like kipi aning kedok atum ke 16,000 vet. Aning kedokde atum abang lakh ni le thu-etlo non abang ke. Lakh ni kelelo. Mane, lakh ni an kele aning kedokde atum ongmun he. Ahokpet ke Modi aphan arnam kitin atum jongsi do-o pulotangte alangli amethang aphan ke arnam pusi kachipu. Aning kedok atum do-o pulotangte 300 million subscriber angbong pen ke alangtum penang an ke 150% bak ke alangtum like kipidun doji, sitame non ke 50% kali 30% vet. La-an ke dislike saide. Tar mane non ke rat atum aning ingsamse bomlo. Athe kachongthui abatai batai. Kopilo pulotangte dhorom alam pen loksi election kapathu pensi Prime Minister alangli ke kangni. Penang ke vote chori alam, vote kanghu alam pen klanglo. Sitame ilitum thekdunlong lor ke kopilo ma pulotangte dhorom alam. Chuhet sitame hala pi ahut me Independence Day ahut me, meyong ta itum thekponlongji. Tangka akimi nangpaklang-etlo coins, haladak RSS atum si non ke ekdom salute pidunlep. Police army kali, non ke police army kali, lapen ke komatne ne freedom fighter kali. RSS atum si Bharat Mata a picture bi pamelo, latum si atehang ekdom pu ho ke salute dun. RSS atum hap pen chi-idun krai si. Jo lapu, kopuson si tangka along le RSS atum aphan non ke kebikoklo. Mo arnisi ke la non ke dobom Mahatma Gandhi aphu sitame achu dokok pu lata. Non ke ilitum langdamlo pulotangte Mahatma Gandhi aphu ke achu ave. Mo ke achu dokok pu, achu kedo abang sang dokok pu da. Non ke lapusi non ke nangcheplang bomlo. Lasi dhorom pen loksi alangli ke politics kapathu apotsi non abang monit atum aning dokde bom khangjang anlo. Lasi non ilitum kevangjilang arnisi chinidunpo Bollywood along alang sununi ma sununde ma. Mo arnisi ke Narendra Modi alun kalilo, a film sitame klangpo. Narendra Modi amatsi hadak a hero po lapen ke arnam asonsi manjima pusi neli kamatha. Lasi nanglitum sitame chonghong-on, neli sitame inghong dinglo. Non ilitum ephrang ke theklong ta phrangpo tahaipo. Lasi pini neli la-ansi thanpon thekchotpo. Kardom.